Sodakta kabisa. Bakurukunganya kuranda super. Teko na saitani upimire sote. Good morning, karibu sana na ndanse moya kana yumurubuli yetu wani yagetembe boro mambia good morning. As we promised you nganko watu numagani gasi sturu mheshimiwa Ivan Simichoma. Oikira sturu mheshimiwa Ligelo Motaitu kuchukua chaka ingambo yetu ya bono mami. Andake mbono kutunyora sembe unyorenga Getembe Radio 102.7 nera yote gira tubono mambia suri bono mambia na aliyese television Getembe television na roligiri tu mheshimiwa Ligelo ndosi suri. Good morning, karibu nchinkuru kwa Geoffrey Nsarigo. Amande bakono kumwana buli roba Geoffrey Nsarigo. Karibu sana seke nchinkuru kwa Matilda Ovaigo. Neyene tuwani ya Getembe Matilda ndo chenga mheshimiwa Oikirega na bali red tima itinga kusimwate bani ndo maiti mweshina banyariba ali muli mbono mwachi mwaba red kabisa bono tima itira kini nko manyande ngo tukande manyenga inki yako gara mwabe kachenga chimba liri mwezi wancho muligere no mutegere ya igase studio igotore no mheshimiwa Yomokoro hasi bunge ya Nyaribari chache umwana siasa nere tokora aligania se everybiga mheshimiwa good morning. Good morning Matilda. Timaite na chikovalira nanyo nayo kwa valire bono. Itabera nanga na mwensi mumuradi. Lero happy Madaraka Day mheshimiwa. Biamono Matilda lero neri tukolia Madaraka Day. Yes. Na inde no ligerelia bendera nebwate red nebwate black amanyinga na mavaliri na white nero igobono mbiamono sana baralia ba mitoko ngaligania se studio litukolia lero litukolia tare mojo motienyo sita litoko chengera Madaraka Day yaito korwa keumbu babakwanirie tuitabire bia igokero chake tukuru keumbu na kito tabanga ni tu introduce ningo tokurunga mheshimiwa Ivan Simichoma na andake ngayokorwa yemaseye mokuru sebunge yao oyo nere Evan Simichoma. Karibu sana mheshimiwa Evan Simichoma no moiborwa Nyaribari chache keumbu asa korunga litaro eskuru na abwange no tigankwani abantu ba mintonka abo aseritaro nkorengera lyanga monyigwete na nde mondo cha studio na bakwanirie litukeri lya lero ngambu ya murago seito no gabo keumbu bono Evan Simichoma se no keumbu ngakiri to bushimiwa liacha Evan Simichoma inche no moiboru abo na igonde omwana onyagosira Steven Getuno Michoma na Monica Gesale abwo Bible na bwa Bible bana lakini rende batonyolete bono nkie kora tu kurgo mheshimiwa nkie kurgo mheshimiwa kera liete litigaribu atie kero muntu kwa atabire ngako ngoboriore oborai abantu nabo bagwanza konyora busaigo muntu azire ukora nga ntugwete ngoboriare igobona akorari muno murai korende tinko kanindo kumna mheshimiwa onda kaninda ndokwe buno musomba bw'abantu yakora ubosombo koligi obosomba nkoligia mheshimiwa tutarage ndale na bukonyora gutorera na uise Michoma apart from andake politics asi kwa beira asi ya kunonyo kuri obusaye bwao emirimo yao kwa bere kokora nireri Evan Simichoma aburi tarase nabatebya nona asomete nkaruo nkagenda school ekoro kwa Nyambaria karuo nkagenda Kirigoris korwabwo ngakora nkagenda Isikoyense ngasomera Bachelor of Commerce nkaira na kaiga nkalikwa egasi na Ministry of Transport ngakora matuko makoro ngatomwa airport as a department koroko aerodromes department nkagender roro ange matukonsia yana akorire gasi na akorira matukasi chi airport cha Kenya department yo yachiteka change ekarukwa Kenya Airports Authority Kenya Airports Authority na akorira matuko atari makororo buna manager ngakine ebirogo gochigoro nka chatoka igore department yende korokwa marketing and business development abwasi na abete head of department ya commercial section na kurande commercial manager cargo setware go diri na mangana ye emesigo ye chindege emesigo ye ko boli gune chindege
na gotenena chi airport chonsi na kuligere nga mesige yo ngakie ekorwa chi airport chinke yaja Jomo Kenyatta yagenda chinse cheisiko mono ebintu to gotumia agera bange mbare ba maitenga karaba ikire airport yaria eba maitenga passenger yo keroro taringa ba abiria bari boka ba airport iriego ego serve ne bwate chinse mo chinde chinyinge no ene nko igumure ngama ugango rware Kenya ebimeni ne binge bikorwa to kole makuru Kenya no ene chi avocado chikorwa gusia ichinde ngo etera chire airport chiagenda ngumbu igo no atenete section yeyo gogo so airport asena ale okoboko kwa uwo kobe gogo so ago chime no to bwate chi warehouse chigo diri na mangana yemesigo egetera airport yetena na Jomo Kenyatta koruo chiagenda ngumbu koruo na ende asemesige yeyo ntobwate mesige ndegocha neye gocha korunga chi imports na chiro jo twalgo tenna twaira statistics twamanyanga emesigo ya chire Kenya nere limono tokoranga na mangana mariogo amangana spare parts abantu ngo import bare manufacturing materials so airport na bare yarenge very busy, it was challenging na akora kuruo omotienyo kiando mwaka ulio 2023 nkaira nagocha ngachaka ngaigore biashara byane bikaigo esa uri na beira matuka mange ase airport na twaliro obumanyi obonge igoro ye biashara bya mesigo getera ase airport nkaigore consultancy firm korukwa Crystal Star Investments no gende website na bakonyarora togodiri na mesigo both ya local na go export gokonya bantu go export ande ngo korande gasi ya transport yoko bogoli mesigo korwa Mombasa, Nairobi gocha chinse cha East Africa bono iga ekerongo endrete gasi yo nabona achanga twale birengere byanenga kona kora gokorera serikali gasi azakaria civil servant na abeira matuka manga se serikali inkinko ireneria abantu baminto ngampia mono egento gyokanda akore no koira na inkaga iga manye emechando ya abanyari bari nererie na changa kora research ya nenkarora gocha ase tobwate chigap tutaraikiraniwa sabara ibabere roba akorire gasi bakorire gasi engia gocha lakini tutakerende muna ntu nabasomba bono twerure nabasomba ba banyari bari inkie kenaende tutaranyora nyari bari gosenga itobwate chigap nyari bari toruo tochi feel togendere muna nyari bari yaito yarenge korukare asama somo ase chipara na bintu binde byonse bibiri bya abantu baminto baganiti igo bono ogocha kwane inka mono no koligereria nga tigambu atie egenta abantu bagontebya na kwana abantu bakambuli ngakiko enkorreka nolenga nabura torae igo otakoligereria orenga ngakiokora na inje kero na kwana bagaka iga nganjira nangateba ngamaene chinguru nimbwate obora imboro mochito bora imbwalengo na inde bono iga twa sokire isiko twarorire nki abande bakorire toirane nyari bari yaito tonyagaje. All right. Bueno, andake ekirukurigiri iguru ye ndoto yago yugo siasa nkike muno giago inspire giago sukike gema go siasa andake bono ayabuna Evan Sinki giago suki kantu kwa nangane microphone yeyo nkike giago suki go chaka siasa yalinge ndoto yago senege ntugwa chakero gwa rura ugateba onti anso elioka muna nago tebya inabeire ginkoligereria siasa ama tukaya tu akina gocha twarorire siasa engia na twarorire siasa embe igo ogo tware birengererio byane ena ikanje bwe komonyene kero na nyakoligererie gocha ngaranga maene nyari bari chachi yaito nkonyorore bosoku
kiagera korumagega twanyorire abarai barenge gotorokie nga etobwenerete tokoreke neke elio togenderere oinyore omuraria nga gusiye ngima abantu gwancha barenge sana baba associated n'abanyari bari esababu yarenge neye nga aba korunyari bari ntwabwate abarai abange barenge na oborori obo nene gochimotwe twatwara abagaka bamuna babo nyamweya ikara togokina ntoroje omanga omwaka nyachae korwago twachire twatwarira ababunge bande tugatwara Dr. Monda tugatwara Mheshimiwa Tongi nabono igatubwate mochumbe onyari bari chache ga korunga Zahiri Chanda nere bono nere toro chororo bono esenga kiye ya bono iga okorera maene enaigwete nga na arorire amatukaya maketu abere myaka ene karukoruna twachore toborai bwa 2022 amaene kene ngeyo gyakorekanire nyari bari chache umuntu uratebe ngaki okorire iga scorecard ya nyari bari chache toisekobeka inside ganga nkorika tore nga bintu kibya korirwe kene ngeyo gyakorirwe igo ekenaki gya nsegete temono kotema ngatigambu atiaba nkwane n'abantu baminto tokonye nyari bari chaicheye gocha gosira nyari bari chache gocha gutwara bono iga abantu toroche bakare goto checheria nonye n'abantu barenke ko associated n'abanyari bari bono bagatebanga ya gabumo ko gamberu n'abantu baisiko lakini sababu yo kuambira umuntu isiko taliye problem egento nkelinga karugwa chori buno morai inkyo tari gokorere gasi eri abantu bagochoreire so igo narorire nganyari bari chache gapu yete erororo abamura besokirie Evans Michoma no yomobo ntobwate Dr. Birundu ntobwate Joel Okengo Nyambane ntobwate wakili Mbaka ntobwate wakili Olina ntobwate Dr. Engineer Otara na abanda abange nonya ntongi nyugwete ngankoira nare koira nare nkoira nare geti igo itoko bahariga ni bose bache na inde ntotake tokore siasa yabo bisa igo gosegeto kwane gogoche eground ngeringa abamoro ngakimutake tokonye nyari bari chache yes na inde oyo tobege tororo muno mochumbo ito etotageta aba accountable paka bono igatara aba accountable tarato tebya chibesa ngaichi achire bono etogwete nga ogosera na kwa the order of the day anyari bari chache Ndio msara mheshimiwa karibu na ekiro tukurigirere watabiri na kende ngeyo ama NP kende ngeyo kegenderete nyari bari chache kuno kukuburi kwane na mbinto kibiga kwane rango chi sector chiganda akeoroche chibwate emegwa kusikwa roribu na asimya keyene byabere bikoratera gusibikwira na guchimageka mbia mono Matilda ko ate liswali elio ne anda bange baburirie nganki ke kyagenderere nyari bari chache magendero kyagenderere ntutwe kabanye n'entoroche nonya n'abantu bali abanyene bari ground ya mbaroje ngakenengere igentege tangani kabisa kokinia constituency ko make constituency abantu batare buya naende batware enchira yo go ikino ne bintu bya bekiro igentege tangani kabisa ne chipara chipara chia nyari bari chache ntogo cha gotebanga nyari bari chache para ya rosiwe emyaka ene bono ya iri kende ngeyo gyakorirwe ase no ene chipara chia tige 2022 chipara jiri ati atenete no chire paka bono bono toko bolingo mochumbo lengo ororo chi project injire chia renge ongoing that time mune para nere korwa iga liga egende etirimboke gochimate gesere egende etirimboke egende paka amariba eso keigoro join ne ya kiogoro pare ya tigere tunjira no mochumboro ega chita kanyore pare ya maene
no etigire nchira nko bori ngekero nonye muchumbo gwachire kwanyorire ebintu bire no eno mwalimu ekera ikire skulu nko bori ari ngai lesson yeko yaikaga mwalimu ndo ko bwatera nera go chonye bwatera okogenderera nkieke kirege kongu eparirie tari ko ba gikokoru chipachinde chiabekirwe in the pipeline chigote bakana ngoko kire to iguchi abangirwe birakitabia che site mambi aye byarusigo na Nyaribari chache nero e constituency ase Kisii County ya iranire mae gaso bwangu amangana education ntobu ati mpangilio no twara ji school no bwene to twara facilities no bwene to twara equipment no bwene to twara ebintu bitaka irase ji school chi lab chi school chi primary ntobu ati no ene computer classes no twara ji kwenda chibora ICT must be goika tonye embrace as abana aba bagokina bono ekiagera we are going to that digital platform. Yes. Yo kero mwana ekiana embono muna mwana taji smartphone mwana ama ito kutumia smartphone igoto iso konyoranga nto ji school cheito nchibwate equipment isaine nabo nohena abana baito bako improve on education igone egento kya kabere ne ji school egento kende kya gatatu na mache usiye mburego to throughout. Yes. Ntuanya ko harvest mache nere gente kanna muna chi school chitwara mache chi bohol chiremwe as a school ego ko genda no energy school kwanyora even sanitary facilities chi abana be school kwanza abana ababake they are in deteriorated position igo ntoka netie nechi school na chiro chi be improved na koegwa mache no nyetali echi community community ya ito ya Nyaribari chache amache na arare korwa kegati agotira amache abwa are korwa roro akabata yare akarosi akabekera chipamp keregento mache ayo agakogoche taoni agatirimo gochi marani mate Banyaribari amache akuru Nyaribari lakini Banyaribari mbali kunya chipaye buchikabe kungango tira chirego cha kembu chikaikande kati yabo chikafela egento kende ne health services Abachino. Chinyakitari cheito njibu ati toteba bono chinyakitari chiri Nyaribari chache and more especially Keumbu hospital yabeire kebwate a lot of problems abantu bakogenda abwo kwanyora nga referrals chiroro ochibosongo ekero tubwene tokoleta services to the people muna amangana mbabwate plan yokolete mochari Keumbu mochari te omonto ku Keumbu obokoli goirwe bosongo we are when we are supposed to be decongesting Kisii referral and teaching hospital bona etonya konye congest iko we must take services to the people Keumbu te bwati no nyene x-ray machine iko ebintu bune binabyo mu cyumba bwene te kurwanira abantu baye a make sure ngebintu ebi biato kiroro ekyagera we need communal services taringe ne service taringa services chirichia kwenda koena no mochere goseko koraki goseko konya individual aya Nyaribari seito Mheshimiwa hapo ase anda Kenya kitari sorry aso ko butora yes ekero gwakwanire gatie chi project chinde bunabona hapo se amangana health ekero okunyoranga nere devolved anda ke no nyare kwero mwancho muligire na ase bunabona se chinya kitari ribagali mu bunge ndireri especially ase mirobiriere insi county ribagali mu bunge ndireri naki okupatira na kubonete kobekwa omo bunge mbiamono omo bunge bintu tali byonsi bibwenerete gokolekana no mubunge binara mentioned munabono health the health sector ye bwate headache no rocha mangana asha no rocha bintu kabire byo Yes. eto bwenerete omubunge gabwenerete go work hand in hand no mu governor na national government so that no ene binde byabantu bande bagosaba nkiuranyorere nga chi constituency chinde chanyorere binde tali nga byarenge no mubunge rekokora lakini mubunge must initiate nera tebenga nimbetire ri gukoruga iga bamintonkonye ninde shwa ngochire Keumbu ororire chi problem chiro taringa tajirora
na chiro chenchiroro lakini gabwenete go escalate the problem ye kogenda igoro ase bali babwenete okoraki babwenete ko mokonya. So according to you niliyogiri mu jumbe riganiri eligari interview igo muna gwakwana igo muraria eliyogiri mu jumbe botambe nonye no muntu goteba nganko endale koligia nkendale koligia muna bono mba ngote abale ngo kamatole ngahito go kamengombe ingayire akere ngombe yego kamwa kasi rende no abu bari go kama baleta mabere ke umbu balete bakame nyene ji machine ekyo bakirete nyakitari yake umbu igo ndabera abetelie directly responsibility yo mweshimiwa lakini abororo ko make sure ngabantu baye banyorere services chirijata keire bono mushimiwa ekero tengere usanka naye andake aye buno yo mubwate ndoto yokwende ko bumurai mujumbo nyaribali chache andake mangana ya unemployment usemere mu gutatuka sa ebigoli ali echinsa mu cha bamenyi be bunge nyaribali era bagwa cholirwe mmero bekyura bekaye kwene kinga abanyaribali chache banyire mirimo abande babe batwalira ibintu bagwe kolera irigere kogendereria na komesi nyaribali mbia mono dereti ya gotanyora chigasi ase ense ya ito ya Kenya igere igoro mono. Yes. Tuatwarira abana bakiri chi university basomire banyorire masters abande doctorate lakini bako ira naka basi nchiyo alafu koligereria serikali nkorari ikera abantu nanya koigwa korunyari bali chache ngomo bunge totebe biroge bi position ye kimune cha ekyobo sigari cyobo alimu nche gosa 2022 nanya koigwa omochumbo ito ngoirire amabaga ye yabasigari ase bakolikwa oirira amabaga nonye nabere nonye natano. Yes. Abantu baito bali kurukunyari bacha nanya koigunora muntu yomo aya abali mu nkoli kubale kerenga kingo igoto ngabali mbali nkoli kubale Kenya onyora ngabali mbali kuru chinse ya muchinde inginyari bali chaje tutanya gutwarira nona omaide oiso constituency munerega oziko ngo mo chumbe narweta amabaga atano ekine gento ge gusarira nyari bali chaje ngibanga abana mbali ge tubatano bwali gente kinganya gokolekana amabaga ito gakare koni kwisiko naende kuzomo chumbo oyo tatageti banyari bali na into tokine asense moyo yo konyora chigasi igento kende na igwete ngabana mbale bale kolikwa naende ekero gwasomiri omwana Kenya gaiga kwa magoteba ngabono tigatumurigerie gasisiko ngaigwa abana bande ngabali gigwe abana bate ngakarube sankaiga moche moirwe Qatar bono liba gokoira abana Qatar nkware korolenjira abana baralikwe iga nonye even in informal sectors ase baranyore igento kyabo bago konyera abayibuli babo inkyo kobogoreria abana otebe abana gosina abana 50 ngo batoma tole ngumbu bachiwa kolegasi abana abuna raba koleranga mbanya kogenda ande igo problem to bwate nyari bali chache naende toraje go focus on engakiyere motwe namangana oko make sure nga twanyorire nchera abana bako ruchi university nga kitoko ba empower bakore no ene biashara on a small scale. Yes. Ikiagera ntoko cha kuganyera employment ni Kenya roje nga ya very clogged. Yes. Tari ntuwe katoko rama ngane chigasi abana barabunkorera bare ko ruchinse amochinde nga kitoko nyabanyari bali tutolete youth together tonyore projects chira ba empower banyore chigasi bakora igo in the process na butoko cha work no ne national government no ne county government asama bagago toka na ntutuwe rwanera abana baito barikwe hebona bia muna sana na umushimo wekero tukurigira se ya mangana no kwa manyira mangana yobonchorire sana na ekero kurigira buna bone chira kumbu chichiro nchiro chinde chinke anda ketura kwanre ime ya nyari bali chache do you feel like nga nyari bali anda ke buna center buna kiumbu ne bonerete gukine kyagero ekero kurigira ryo mochiori ora bira se amotuka mange na mbintu kibibonete gokorekana irinda se buna ali akine kyagera na bwate buna bona ebintu bikorwa mugondo bikoni go byagendare abantu batumeka keumbu amaenda muna gwakwana keumbu ne market ya bere manyire even in the diaspora keumbu ase Kenya tima tingonde naro tanye manyiti
ase nsemo ye biashara bya matoke byechi avocado na binte bike ne mesie ama ene tuasiere irike umbu yaito intubuna barai kose bali baire oborai gokonya abantu bali bare ase chichiro ke umbu bono munonyerigere liga abantu bakonerie bintu para eyero bosoko bonene ase intwe nabarai ekiagera korukare korwenga kiyabo musanyanduzi ke umbu ya manyire muna echiro ekoleta abantu amo abantu nkorubale bobasi abantu nkorubale kitutu masaba abantu nkorubale kitutu mini nyari bali masaba na bonsi bibacha bakoni bachi ke umbu ebiasara bono iga facilities ke umbu ntobwati cha market egente getangani kabisa echiro yate bigunkwa gachwere ke umbu nanya korra chire yo na tara ke umbu aliko ruchmaga nganyoranga gantu gete kaga chire ga kange shade nye inere chiro oise kuligiri the numbers of people ba ko biasara ke umbu na basugumu bonsi babe kuchari abantu baraso n'abantu ange emya ababande ngaitoko baira ke umbu ne lagetie sanitary facilities abantu ababa ko biasara ke umbu abangina baria n'abagaka n'abamura na bichana ngaiba ko genda nonye washrooms ntobu atie those facilities no muchumbo no ago etabotambe otirimbo go chibosongo ocha go chagaiga otara go Nairobi igabanga balingo cyane kabari sana bangina bale bakone matoke mbu ali ko minyokati majo se bitutumikara nari lakini ende babuate problem aya igento kendi kya kabere nago tebinga ntobwate problem ya machi amache ase market yali tayo na mache na arabwe na takoba karto bwate market tutuara mache tayari ya free water abantu bagotumia bali ase chireyo egento kene kya gatatu the arrangement yoko kore biasara ke umbwari egere very poor abangina bakuminyoka go chapara bakore biasara lyande twatwalire incident nyinga bagutachwa yes inchebuno mugambi orali na identifyire mnankitora kore etogo pushi abantu bali korugalia bagende magegalia sechiro yali kwa but we try because of space to agache to dividing abantu bakoni mesi babere this area abantu bakoni chingeni abantu bakoni marabu abantu bakoni ebinte bigocha baba nkororo tomago twara a few sheds motwa asa abantu batali kominyoka aba ekyaramba gatitase kigali kiko pull over abantu bagenda bagolero basoka baruase main road so egento kende is garbage collection ke umbuge ko grave ngakete kayaba filthy goika garbage ebe collected erusi kwalia na liasali na bara araba safi na tara go chimasimba editorial mheshimiwa Matiang'a alego etana principals bande nkarole a very big market ya gachiru masimba ntwale ko millet something like that echiro ekorore kana ya maana new modern market igo ke umbu nero neni deti igo obore umbole tobwate bwo korani biashara ke umbu obwo omorali wa kwanire igo ntoroche nga obokongumboro na inde toza some of ebinto bire very very critical bibwana to addressed as soon as abantu agosoa oliora so obogambi 2027 ebinto bire basic ara birabe addressed tutara so adu the main project. Okay, mheshimiwa asante. Andake keratugo kwanira mangana ya CD have locations chinsamo chinde twigure chibunge chinda abantu bakuriranga andake ngabatiri maiga samangana yubu bagibwa mangana alia constituency development funds andake ayuno murai na ndo bwateganga yo kuchikura Nyaribali. What is the state of Nyaribali samangana CD have locations nuru chenga Nyaribali rombu yere Nyaribali nago tebinga Nyaribali tu asiretie network kale sana. Nyaribali tu asirie network for 2022 and the network ibone go chakere na 2027. CDF
yabeire gosine mebuke kobekwa yagenda kobagwa chipara abantu nabange ba complained about CDF ya gusi ya Nyaribari Church ntori fair asoko enda na CDF nja teraba fair na inde tigato move away from this way of gokora gokolika goichori kifomu na makoko nisa konyorobora ibwane ekiagana na igura abande other constituencies, other places in Kenya. It is not discriminative munere Nyaribari Church. Simply because ye platform that walire yogo distribute CDF to gwenda kora filling our forms yabana baito baichorichi form abaiboli baichorichi form through a digital platform, in the sense that to igore portal abantu baichoria chi form paperless such that alibona upendeleo teye kobo ekerenge ntokiagenda se portal ekiagenda gechikoba processed through that platform ya paperless ase bintu bya bigo to bona kare mu atumina masakara mo kobogoria umuntu onara kobogoria form ya bande o endo rutasaruta ote banga ki abumo ba ka bande abumo ba igo fairness nyanya ko Banyaribari Church ase CDF na CDF yeti madio sinere gotumeka kogoro mochere timadio sinere gotumeka kogora ko ena nabantu para ekiagera nonyora abangi na bali bakorangerirwa iganganju mu bwati CDF ge abange baracha gote banga to 200 echo mbanya go question about CDF igo goika to make omo MP ororo accountable ndoje tobori ngaki toro kyange list yebinde bi CDF ge ngaki wanye distribute was it even njabagetwe muna e constituency ngima munetakeire na needs cha bana na baiboli igo konye rusio opi na gote minga tokoligie e portal tora afirie vinte bi digitally kero montanya ko benefit korwo yebo Mbona sana mheshimiwa andake ekiro ukurigireria ase sabari yao yoburai mbintu kibiri orochenga abonoiga kosebiri kwaro biringa nche andake ekiro goso isogotoka wasoira bisi ebintu biri obonete kwa ribagari tangani kigima asa matukali ya matangani mbintu kibiri bire oroche bire critical mono ogochaka kogorra na nchera kiro anyare kubigorra biamono egente tangani tokora rigereria mateko ikatoire stock of omo jumbo yoro torigereria scorecard yaye torigereria chi project chiria akiara nere na ruete chiira nga ngokorande bintu gete ebintu binde mbire binge naende abarai bagocha batiga maega na rorire nga ekero chi project chino chigwanza omonto akara arure obisi igakorwa obisi ase project eri atigarera oriondo gocho mogeni otiga ogenda gwanse ngao egente ketangani kabisa ndakore nango so obisi ego korigereria engocha nkaranse inse nchekie chi project chiare nkororo ngaichi aigete chonsipi manye korigereria nchiri quick fixes inchi complete tebanga yachi ko banga naende ngwa sande chiane chingeni nchi complete nyone na mangana mune KMTC kunya kwanu osebinto binde osene chipara etokora agere nga location nja koletwe ebinde mbia ena netugocha gocha nga ibi storage nyene na mache chipambu echi amaji chiasaregete abantu mbanyora mache na chitoko kobeka kwanza onye nestima nga yestima last mile yekera nyorete last mile project ya rengo engaki ya Dr. Munda korwabo tinje nga yestima ya chiete Nyaribari Church ento bwate problem yestima ndigere dinaro ngaki last mile yeye ekara ya getalia nkiyekegani na nkikero rotora aba ikomenta korwabo ochimotwe igo ijelbi my first priority no korigere project chikia story na chikia tigero nkira no mo bungo yoro alafu muvu nsukego chimotwe education nero equalizer education my priority neve asense moye chisemi
korigere chisukuru nchire equipped korigere chisukuru nchibwate facilities chitakeire korigere chisukuru nchibwate abarimu bari baisaine bakosomia abana kero konyora ngo mwarimu oyo makosomia ibirazo sembitano o mwana chi sabu ngakanyokora iga oso